Республикӑн спортпа физкультурӑри ҫитӗнӗвӗсене, ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗре паян Шупашкарта тишкерчӗҫ. Унта физкультурӑпа спорт министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Ухсай ячӗллӗ культура керменне республикӑри спорт шкулӗсен пуҫлӑхӗсем, уйрӑм секцисене ертсе пыракан тренерсем пухӑннӑ. Пурте хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем пирки ҫӳллӗ трибуна ҫинчен илтесшӗн. 2013 ҫулта Чӑваш Енре ытларах массӑллӑ спорта тата физкультурӑна тимлӗх уйӑрнӑ. Паллах, никам та айккинче юлман. Хуласенче тата ялсенче пурӑнакансем те сывлӑха ҫирӗплетекен мероприятисене хастар хутшӑннӑ. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна пирӗн Чӑваш Ен ытти регионпа танлаштарсассӑн чи малти вырӑнта тӑрать. 2013 ҫулта эпир пӗрремӗш хут спортпа физкультурӑн чи лайӑх регионӗ ята ҫӗнсе илсе ҫӗршыв правительствин премине тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей мӑнаҫлӑхӗ номинацире ҫӗнтерекенсен хушшинче пирӗн спортсменсем йышлӑн пулчӗҫ. Сергей Мельников спортра тӑрӑшакансене пурне те тав сӑмахӗ каларӗ. Уйрӑммӑн вӑл Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш тата Елчӗк районӗсенчи физкультурӑпа спорт активӗсене палӑртрӗ. Унта чи пысӑк ҫитӗнӳсем, ҫавӑн пекех аслисемсӗр пуҫне ҫак палӑртнӑ районсенче ачасемпе ҫамрӑксем те хастаррӑн массӑллӑ спорта хутшӑнаҫҫӗ. Улатӑр районӗнче тата Шупашкар хулисенче вара, шел пулин те, пач урӑх кӑтартусем. Палӑртнӑ лаптӑксенче пурӑнакансем спортпа питех туслӑ пуласшӑн мар. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн парламента янӑ ҫырӑвӗнче кӑҫал та массӑллӑ спорта аталантармалли пирки каланӑ. Ҫавӑнпа та кӑҫал тӑрӑшуллӑрах пулма тивӗ. Республика ларӑвӗ валли Светлана Лякимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.